Hæ, mér langar að þess að tala hugleðingu eða, já, hvað hugleðing gerir fyrir mig og á hverju ég hugleði. Eins og til dæmis, þegar þú ert stressuð eða hrædd eða kvíðin eða bitur eða afbrýðisöm og þá ertu að kveikja á tilfinningum inn í þér og þú getur alls ekki hugleitt. Þú veist, það bara ekki hægt að tengjast við sjálfan sig þegar mann líður þannig. Og enginn getur lifað lengi í þannig tilfinningu. Þar að segja að þú getur ekki alltaf verið stressuð, alltaf verið reið, alltaf verið í kvíða. Það bara ekki hægt. Það ekki hægt að lifa þessum tilfinningum sem eru erfiðar að vera með yfirhöndina. Þannig að þá er ég að meina að til að hugleiða og vera færum að hugleiða þá þarfti algjörlega að sleppa tækinu. En þú getur kveikt á þessum tilfinningum, kannski ef þú reið eða bitur út í eitthvað, og þú getur bara kveikt á þessum tilfinningum án þess að hitta viðkomandi. Bara, þú veist, með því að hugsa eitthvað sem að þið líður illa yfir eða kemur úr jafnvægi. Þannig að þú þarft ekki að vera í aðstæðunum eða upplifa það eða vera í samskiptu við eitthvað. Þú bara hugsar þessa tilfinningu eða viðkomandi og þá líður þannig. Og þá býr líkaminn til þessa tilfinningar. Og það skapa vanlíðan og geta mér sé að búið til veikindi í líkamaðinum. Þannig að það er eitt sem að ég held að sé rétt. Ef að þú ert að hugsa þetta og hugsanir þínar þær gera þig veika, svona neikvæðar hugsanir, þá geta jákvæðar hugsanir heila þig og lagað. Ég held það. Það er bara þannig. En ég ætla aðeins að skoða hvað hugleiðing gerir fyrir mig. Og það er rosalega gott að hugleiða annarkvæmt á morgnana eða kvöldin eða bara, þú veist, hvenær sem er. Og það þarf ekki að vera langur tími. En ef þú hugsar orðið á ensku hugleiðing, meditation, og þú googlar þýðingu á svo orði, þá þýðir að hugleiða eða meditation að skilja eða að þekkja. Og ég held að ef við lítum á, sko, það er til eitthvað sem heitir gamla sjálfið þitt. Gamla sjálfið er þá þú í fortíð eða bara þú í gær eða hvenær sem er bara í fortíð. Og svo líka nýja sjálfið þitt. Það er sem sagt þú akkurat núna, bara núna og í framtíð. Það er nýja sjálfið. Og ef þú hugsar gamla sjálfið, þá bregst það alltaf eins við. Og þá oft bara út af vana. Eins og ef að fjölskyldan, eitthvað í fjölskyldun, eitthvað fjölskyldumeðlumur, fyrir alveg geðið til taugandanaður er alltaf að segja eitthvað við því sem farið til að líða ótrúlega illa eða kannski einhver yfirmaður eða samstarfsmaður eða bara maki eða félagi eitthvað sem að viðkomandi ítir á einhverju ósýnilega takka sem eru inn í þér og bara fá þið til að líða illa eða bara koma þér úr jafnvægi. Þá bregstu alltaf eins við í gamla sjálfinu. Eitthvað sem að þú gerir bara ómeðvitað. En ef þú hugleiðir og nærðu að stilla þinn á þig, það er allan mín skoðun og ég upplifa þannig, þá bregst nýja sjálfið öðruvísi við. Aðstæðum eða fólki eða hugsunum, tilfinningum
og nýja sjálfið er alltaf í góðu jafnvægi og veljaðan sama hvað verður á vegi þess eða bara sama hvað verkefni eru lögð fyrir þig. En það sem ég langar að útskýra aðeins það allan mín reynsla að sko þú getur ekki bara farið inn í þetta nýja sjálf bara með því að huglega nokkru sinnum bara nokkru dögum það bara virkar ekki þannig það bara gengur ekki upp við þurfum að fara bara í gegnum breytingaferli og til þess að breytingin geti átt sér stað inn í okkur þá líkillinn að því að byrja því að hugleiða sko 95% af því sem við erum það sem við höfum upplifað í gegnum tíðina það sem við erum búin að sjá og læra heyra og skynja alveg frá því vorum svona 4-5 ára gömul og við erum manneskjan sem við erum og hugsum og gerum í undirmeðvitundinni þá erum við að hugsa vana, við erum að hugsa tilfinningar, viðbrögð, trúabrögð, hvernig við komum fram við aðra, gjörðir, hvað við gerum. Við erum svolítið svona eins og prógram. Við erum það sem við erum búin að læra og upplifa og það sem við erum búin að fara gegnum. Og þá líkaminn stilltur inn á það sem við erum og hugurinn líka þar að segja líkami og hugur ef við útskýrðum þetta aðeins betur í stuttumáli þá erum við það sem við höfum upplifað og það þannig að þegar við erum 35 ára 35-8 ára gömul þá erum við mótuð það sagt að þá sé maður svona mótaður við erum búin að fara í gegnum nám vini, fjölskyldi við erum búin að upplifa alls konar bæði erfiðar aðstæður góðar og svo framvegis og þá erum við búin að móta persónuleikan okkar og ef við skoðum þetta þá eru 5% meðvitundinni er mjög öflug þegar við erum að hugsa jákvætt, við erum bjartsýn við ætlum að laga eitthvað, við ætlum að takast á það aðstæður öðruvísi við ætlum ekki að láta einhvern einstakling þó að sé fjölskyldumeðlumur, eitthvað sem þú elskar rosa mikið, að hafa áhrif á hvernig líður og þú ert búin að ákveða að vera bjartsýn og sterk og ekki láta við komandi koma þér úr jafnvægi veist hvað hefur maður oft lent í því, en allavega og einhvern veginn viðkomandi nær alltaf einhvern veginn að láta manni líða illa eða þú veist hvað ég meina þá sést 5% meðvitundinni færum að þú veist vera ætla sér að breyta en ef þú ert neikvæð og hefur verið neikvæð bitur kannski alltaf afbrýðisum eða alltaf í kvíða eða það alltaf eitthvað sem maður að sem svona álag á sálina þína, á undirmeðvitundina að þið líður ekki sérstaklega vel, þið langar að líða betur og þú kannski verið neikvæð í 30 ár, 40 ár þá er þannig að líka mig og hugur vinna á móti hvora öðru og það mjög erfitt að breyta hvernig þú bregst við aðstæðum sama hvað þú reynir af því það bara 5% af þér sem vill og þráir að gera það en vaninn svo sterkur það getur verið uppeldislegt það sem foreldrar þínir hafa sagt við þig sískinni þín og þú getur þeim trúðir í því og já þess að getur verið erfitt að breyta því þú getur til dæmis búið til flottasta draumaborðið með úrklippum úr öllu sem þú vilt og allt sem þú þráir í lífiðinu eða teikna draumiðin upp eða skrifa það hvað sem í smáadröðum sem þú sér fyrir þér í lífiðinu í framtíðinni en ef þið líður eins og þú eigir ekki alltaf besta í heiminum skilið eða sérst ekki þess virði eða
setur þið alltaf í fymta sæti og setur þið einhvern veginn ekki fyrsta sæti eða ert kannski reið og neikvæð ef þú hérna já og þið langar að gera fullt af hlutum og upplifa alls konar en hugur og líkami vinna á móti hvort öðru, þá gerist ekki neitt það gerist alls ekkert alveg sama hvað teiknar upp fallegan draum eða gerir draumaborðið þitt þá það ekki hægt ef að þú ert undir álagi eða ert afbrýðisum eða ert að hugsa um náungan, baktala náungan hugsa um ykkur aðra ef þú ert ekki að hugsa og hugleiða og tengja þig við þig þá getur ekki farið inn í framtíðina og hugmyndin hjá mér með hugleiðingu að enduræsa sjálfa mig þar að segja þú enduræsir þig og þú enduræsir tenginguna þína við þig þar að segja ef þið langar að upplifa eitthvað nýtt og breyta framtíðinni og nútíðinni og bara banka á dyrnar sem að eru framtíðadyr dyrnar að finni framtíð sem þú hefur settið fyrir sjónir og þá hugleiðsla lykillinn að þessum dyrum að því að þú opnar þessa dyr engin annar innra með þér allt í lagi, ég ætla að útskýrta aðeins betur hér gamla sjálfið það þú í fortíð það þú í gær og svo nýja sjálfið það þú akkurat núna sem að hlusta á mig núna að því þú opinn fyrir þessu þú vilt breytingu því langar að lífga drauma hérna við það nýja sjálfið það núna og í framtíð og þú bankar upp á hjá framtíðinni og á þessu augnabliki á þessu andartæki sem þú ákveður að hugsa ekki eins og áður og framkvæma hlutina eða ákveða að líða öðruvísi og sýna ekki sömu viðbrögðum þínum og áður þá stígurðu inn í nýjan kafla í lífiðinu þar að segja ekki sýna eða gera það sama og þú gerðir í gær og það erfiðast að við að breyta og við breytingar það að taka ekki sömu ákvörðun eða ákvarðanir og þú gerðir í gær og það já, það svolítið flókið það alveg flókið en samt ekki en það ekki flóknari það þú þarf bara að taka ákvörðun og að taka ekki sömu ákvörðunina sko við þú og ég og allir að bóra ansaka það við hugsum 60-70.000 hugsanir á hverjum degi 60-70.000 hugsanir á einu degi þú getur bara að googla þetta en 90% af þessum 60-70.000 hugsunum sem þú hugsaðir í gær eru þar sömu og þú hugsaðir í fyrradag og daginn áður og sömu hugsanir þínar færaði alltaf að sömu ákvörðunum og sömu ákvarðanirnar leiða þig áfram í að framkvæma nákvæmlega sama og þú framkvæmdir í gær eða þar að segja að þú hegða þér eins þetta sama hegðunin það sem þú framkvæmir og sama hegðunin leiðir þig til að upplifa það sama og þú upplifir í gær og sömu þessar sömu upplifanir skapa sömu tilfinningar og þessar sömu tilfinningar þær kveikja aftur á sömu hugsunum okkar og þú verður alltaf eins og þú breytist ekki og þú dregur að þeir það sama og þú dregur með þess að þeir fólkið sem að hefur áhrif á tilfinninga þínar þú dregur að þeir sömu atburðina þetta líffræðileg staðreynd þú veist, frumurnar virka svona sálin, hjartað hugur, heilin Það ekki nóg að breyta huganum og hugsa eitthvað annað. Það þarf að fara alveg inn í heilan og hugsa. Og hugsa hugsanirnar.
og það hægt með hugleiðingu. Ef þú hugsaði sama, tekur sömu ákvarðanirnar og framkvæmir það sama og hegðaðir eins og gerir það sama aftur og aftur og aftur og aftur og aftur og frumurnar endurtaka sig alla daga, alltaf eins, sama fólkið. Og þetta vani og vaninn ert þú. Þú ert eins og tölva eða kannski, nei, þú ert frekar harði diskurinn í tölvunni sem búið að forrita ef við lítum að það þannig og það verður svolítið eins og kassi sé inn í heilanum á þér þó sé engin kassi þar, þetta svona myndlíking og það ert í vana inn í þessu kassa og þú gerir það sama aftur og aftur, hittir sama fólkið aftur og aftur sem hefur alltaf sömu áhrif á þig og tilfinninga þínar og kassin verður alltaf til staðar og alltaf eins og þú verður áfram inn í þessu kassa endalaust nema þú verður meðvituð hvað þú ert og ákvörðu þú ert eins og þú ert og ákvörðu þér líður svona eða hins einn þegar þú ert í kringu fólk eða gerir ykkur á hluti eða bara hugsar eitthvað sem kemur úr jafnvægi. Þetta persónuleikiðinn. Ég vona að þú skilji það sem ég að reyna að segja. Þetta hljómar kannski svolítið flókið. Þetta einfalt og þetta æfing. Og hugleiðing æfing. Þegar þú hugleiðir, þá ertu að fara inn í þig og hugleiðing leiðin að þér. Að þínu ljósi, að þínu hjarta og að þínum huga. Hugsun hefur áhrif á hegðun og tilfinninga líka það sem þú hugsar. Þannig að það fer eftir hvernig þú hugsar og hegða þér og hvernig þið líður og það persónuleikiðinn. En ef þú vilt upplifa nýja framtíð, upplifa eitthvað nýtt, nýtt líf, betra líf, breyta, þá mikilvægt að þú ákveðir að breyta persónuleikanum persónuleika þínum og það má breyta það má þú mátt breytast, þú mátt byrja að segja nei þú mátt byrja að fara aðra leið en þú varst vön það að segja þú byrjar að hugsa það sem þú hefur að hugsa og þú breytir í meðvitað það allan það sem ég hef gert En þú þarft að vera meðvituð hvernig þú hegðar þér, hvað þú segir, hvað þú hugsar, hvernig þú bregst við og breyta því. Skoðaðu nánar tilfinninga þínar, en það eru tilfinninga þínar hverju sinni sem að líma þig fasta við fortíðina. Og þessi mikilvægt að þú ákveðir hvort þú vilji færa fortíðina yfir á framtíðina og líka kanna hvort þú viljir halda áfram að finna þessar tilfinningar sem þú ert að finna áfram í framtíðinni. Margir hafa reynt að breyta sér og reynt að bæta sjálfa sig á ykkur nátt en það getur verið erfiðara en maður heldur þegar maður fer í það verkefni að vera besta útgáfana sjálfum sér eins og maður vill vera og maður verður einfallega bara verða nýr persónuleiki kveðja gamla sjálfið og bjóða nýja sjálfið velkomið þetta bara ákvörðun og standa með þessari ákvörðun En með því að hugleiða þá kynnustu þér betur og þú finnur hver þú ert innra með þér og af hverju þú ert eins og þú ert. Sko, eins og ég talaði með hann, orðið hugleiða það að þekkja sjálfan sig og skilja sjálfan sig
Ef þú situr til dæmis og hugleiðir og þú nærð að vera í algjör þögn og þú nærð að einblína á þig með þér og þá gott að fara hvernig get ég útskýrt þetta fara fyrir aftan hugsanir þínar og meðvitundina og ekkert truflar þig af því að þú ert í hugleiðslunni þinni með manneskjunni sem skiptir öllu máli og það þú já og ekkert truflar þig í umhverfinu bara ekkert og þú ert meðvituð hugsanir þínar sem eru náttúrulega kunnulegar og þú ert meðvituð það sem þú ert og hugsar og gerir og ef að líkamiðin verður óþolumóður og þú bara getur ekki verið kjur þú getur ekki hugleikt þú getur ekki verið kjur í hugleikslunni þinni og líkaminn, hann bara neitar að sitja kjur mér fannst þetta erfitt fyrst ég prófa að gera þetta einu svona dag bara, ég get ekki maður en þetta æming ef þú situr kjur og hann neitar líkaminn þá mikilvægt að þú segir við líkamaðinn bara í huganum að hann ekki hugur þinn líkami, þú ert ekki hugur minn það þú sem ert hugur þinn og þá verður þú meðvituð þessar ómeðvituðu undirmeðvituð og hegðun þá ertu stödd í hugleiðslunni og þannig kynnistu þér og þekkir þig en þú þarft að vera við stjórn og þú þarft að segja líkamanum að slaka á meðan þú ert að hugsa og tengja þig við þig í hjartastöðina og við hugann og skilja og reyna að sjá hvernig þú ert og hvernig þú bregst við og þá kemst í kynni við undir meðvitund þína og þú áttar þig enn frekar á því að þú ert undir meðvitund að skoða hana kassa sem ég var að tala með hann hann ímyndaði að kassa persónleika þinn að skoða sjálfa þig og gamla sjálfið og hvernig gamla sjálfið bregst við þá þú að skoða þig og þá undir meðutin þín að skilja og þekkja þig en það fyrsta skrefið í þessari breytingu sem þú ert að vera gegnum Og ef þú ert ennþá að hlusta á mig útskýrta hvernig ég ger þetta og hvernig ég sé þetta þá ertu að kveikja ljós í dimmu herbergi og þú lætur ekki hugsun eða líðan eða viðbragð eiga sér stað innra með þér nema þú sért meðvituð það og ert algjörlega við stjórn eins og þegar þú situr í hugleiðslu þegar ég situr í hugleiðslu Það hugsa ég hvernig ég geti gert líf mitt betra, hvernig getur mér liðið betur. Og þá hugsa ég hugsanir mínar í heilanum og ég horfi innra með mér á hvernig ég hegða mér. Og ég sé hvernig ég ætla að lifa í framtíð, hvernig ég ætla að lifa nýja lífi mitt. Ég finn framtíðina í hugleiðslunni, ég gef mér tíma til að búa til framtíðar. Borðið mitt fortíðin eða framtíðin heilin þinn komið með nýtt forrit ef þú nærð að hugleiða og sjá þig í framtíð í tilfinningu og ef þú gerir þetta aftur og aftur og aftur og endur tekur þetta ef þú mögulega getur gert það á hverjum degi getur byrjað bara annan hver dag eða bara þegar þið líður þannig þá verður þú meðvituð og ef þú ert við stjórn þá hefur áhrif á allt sem þú gerir og þú finnur nákvæmlega hvað þú vilt og það mikilvægt þú finnir tilfinninguna áður en hún gerist þar að segja
Þú finnur hvernig þið líður þegar þú upplifir framtíðina sem ekki komin. Ég að reyna að útskýrta eins innfalt og ég get og þá líka við heilsuna. Þá upplifir þú hreysti, upplifir þú styrk og þú þekkir þessa tilfinningu þar sem þú ert sterk og hraust og full af orku. Og þú lærir og þú hættir að endurtaka gamla sjálfi þitt, gömlu tilfinningarnar, gömlu viðbrögðin, sömu gömlu orðin sem þú endurtókst í gamla sjálfinu og þú hættir, þetta æfing, ég endurtek, ég þurfti alveg að æfa mig sko og þú hættir að draga fortíðina þína inn í framtíðina. Og þannig gott að notast við hugleiðslu. Og þá aftengjur þig við ytra umhverfið. Þá aftengjur þig við allt sem truflar. Fallega ljósið þitt. Þá ég að tala fólk og þá ég líka við fjölskyldu. Foreldra, börnin þín, sískinni þín, vini þína, frænku, frænda, afa, ömmu, alla. Ég bara tala þig að því að fólk hefur alltaf áhrif á mann eða þú leifir fólki að hafa áhrif á þig. Það sem ég að meina, þú aftengir þig við ytra umhverfi eins og fólk, hluti, stafi, aðstæður. Allt í einu ertu breytt, heilin breyttur, hugsun þín breytt. Þú ert við stjórn og þú ert meðvituð og þú veitir þér athygli. Og þú veist hvernig þér líður í hverjum einasta andadrætti. Þú ert ekki að hugsa hvað aðrir að gera, hvað aðrir vilja gera, hvað aðrir vilja þú gerir. Og ef þú getur setið á einum stað án þess að gera nokkurt skapaðan hlut og setjar fyrir sjónir það sem þú ert í hjarta og huga og það sem hún vilt upplifa í framtíð þá ertu búin að opna þessa dyr að framtíðinni og þú segir við líkamaðinn ég við stjórn ég undir meðvitundin mín og ég hugsa ekki lengur fortíðina þá ertu 100% í dásamlegu augnabliki eins og núna þegar út að hlusta á mig og við saman hérna Þá ertu ekki að draga fortíðina inn í nútíðina og inn í framtíðina þína. Þá ertu ekki að draga þessa fortíð og það sem þú varst og verður algjörlega óháð öllu sem var og í kringu þig af því þú ert ekki fortíðin þín. Þú ert ekki það sem þú varst í gær. Þú ert nýja sjálfið núna. Og þessna ertu að hlusta á mig tala þetta. Og þá verðurðu meðvituð í algjöru tímaleysi og verðurðu 100% meðvituð tilfinninga þínar. Þegar þú ert í hugleiðslu, þá engin tími og þú ert tengd við undir meðvitund þína og æfir þig. Að því að það sem skiptir máli hér að þú gefir þér ennan tíma og sért í hugleiðslunni og það skiptir engu máli hvað í kringum þig það sem skiptir máli að vera í tilfinningu og finna framtíðina í hjartanu þá dregur hana til þín án þess að hafi nokkuð fyrir því og það mikilvægt að þú byggir ekki og vonir heldur seti þér fyrir sjónir og skýðinar og þú sért ákveðin að þú horfir á framtíðina eins og bíómynd og tengir þig við hjartað og tilfinninguna sem þú finnur
þegar þú upplifir þessa framtíð. Veistu það, þú breytir orkunniðinni, þú breytir öllu, þú breytir tíðninni sem þú ferð á. Heilastarfsemin breytist, frumurnar, það breytist allt. Og þú verður nýja sjálfið. Og þá mikilvægt að hugleiða aftur og aftur þangað til þú ert búin að ná tökum á þessu. Þú stjórnar. Og þetta gæti tekið marga vikur eða mánuði eða ár. Og það breytist allt. Allt sem þú, líkamiðinn, hugurðinn. En það mikilvægt að hugleiða aftur og aftur og sleppa takinu á gamla sjálfinu á því sem þú varst í gær og opna gluggan inn í framtíðina. Veistu það, þú ert eftir að ná svo mikill í heilun. Þú verður svo fullnægð og svo hamingjusöm þegar þú ert að tengja þig við þetta sem ég að reyna að útskýra og gerir þetta. Og þér verður svo sami allt sem veraldlegt. Þér verður svo sami bílin eða fataskápiðin. En tilgangur hugleyslu að komast undir meðvitundina. En þeir út stressuðu að reyði eða í keppni eða já, bara þú veist, í einhverju ástandi sem ekki þú. Og þegar stress við völd, þá verður heilin bara ekki færum að hugleiða. Þú getur ekki slakað á, af því þá ertu að hugsa eitthvað sem álag. Og þegar tilfinningar taka yfir í stressi, þá fer að trúa því að ytri veröldin, þetta veraldlega, sé aðalatriðið. En ekki þín innri líðan eða það sem þú ert innra með þér, skiluru. Þegar ég að tala veraldlegt, eins og bílin eða fataskápin eða þyngdina þína, hvað þú ert þung, hvernig þú lítur út, eða þú ert að hugsa bankabókina þína, launin þín, já, bara allt sem í ytri veröld, líka hvað aðrir að gera, hvernig aðrir hægða sér, hvað aðrir að gera við líf sitt, þeir eru út að hugsa endalaust það, hverfið. Og þá eins og ytri heimurinn verður það mikilvægasta, en innri heimurinn þinn stjórntæki þitt og þú getur breytt öllu. Þegar heimurinn tekur á móti þér og því sem þú ert og þínni undir meðutund, þá verður þið ein heild. En í stressi þá svo mikil hætta á að heilunin stoppi og þú færð að horfa á raunveruleikan sem ytri veröld og þá lokast hjartað. Sko, meira en 70% tímanum okkar þá lifum við undir álagi og þannig aftengjum við okkur við allt sem og þá virkar heilin ekki og hjartað tengist ekki, við tengjumst ekki og við erum bara í stressi, í ykkur álagi. Hjartað okkar ennefnilega með svona lítinn heila í sér og hann opinn tilfinningalega. Og í hugleyslu þegar þú aftengið þig frá ytri heimi og ferð yfir líkamaðinn og sleppir tímanum og öllu sem fyrir utan þig, þá verður innri heimurinn skýrari en ytri heimurinn. Og þú gleymir nafninu þínu, þú gleymir íbúðinni, lánunum, þú gleymir yfirmanninu þínum, þú gleymir með þessa kennitölu þínu, starfinu, þú gleymir hjónabandinu og mataræðinu, þú gleymir því líka. Þegar þú ert algjörlega dottinn inn í hugleyslu og tíminn gleymist. Og þá ertu búin að kveðja egoið, þá egoið fjarverandi. Og þegar heilin byrjar að tengja beint við hjartað og líkamann,
þá tengjast frumunar og tíðnin þín kallar á það sem þú þráir að upplifa og sem þú þarnast og vilt upplifa í framtíðin. Öll orkan sem í orkunni fer inn í hjarta þitt og þú færð allt sem þú þráir. Líka styrki, líkamann, heilsu, frumunar þarf að vinna fyrir þig og þú byrjar að elska augnablikið og þú tengist við eitthvað aðra. Þetta hærri tíðni, þetta æðri tíðni, þetta svona, já, veraldlegi hluti stjórna þær ekki. Og þú lífgar allt við sem þú vilt. Þetta allt spurning tíðni, af því að við tengjumst jú öll, en bara á hvaða tíðni ertu? Ertu að hlusta á þessa tíðni út af rás? Á hvaða rás ertu að hlusta? Og það bara spurning hver orka þín og við hvaða tíðni þú tengið þig. Þegar orkan þín tengist til dæmis hárri tíðni, áreinslu lust, þá ertu að skapa framtíðina. Þetta svona eins og þú hendir stein í vatn og aldan frá honum sendir út nákvæmlega hvað þú þráir að upplifa og þú færða á þess að hafa nokkuð fyrir því. Þú heimurinn færir yfir það. Af því öll orka tíðni og tíðni flytur orku á milli eins og bara kveiki útvarpinu og svo lengi sem meðvundin þín næra vera þarna og tíminn ekki á staðnum og þú gleymir öllu, þú gleymir þér ferði flæði með hjarta og huga saman í hugleyslu þá gleymist allt og þú treystir þér og þú tengist við þetta æðra og þú efast ekki en þetta æfing ef þú getur hugleitt þá verður færum að hegða þér eins og nýja sjálfið þér og veistu þetta svo góð tilfinning ekkert slærð út að læginu engin manneskja engar aðstæður af því að þú ert í augnablikinu og þú ert í þessari dásamlegu tíðinni í trausti og veistu að þá fara töfrarnir að birtast og ótrúlegi hluti gerast óski þín að lifna við og þú ert bara brosandi og þetta bara kemur til þín og þetta kemur úr ólíklegustu áttum þegar ég tala þetta sem lífgar óski þín að við framtíðina þína sem þið dreymir að upplifa og eitthvað ótrúlegt gerist og það svo jákvætt og allt einhvern veginn verður bjartara og nýja sjálfið þitt vaknar og þú upplifir hreina og tæra ást sem bara kærleikur en ástin orkan í þessari tíðni og þá verður hluti af þessari björtu heild í þessari háu tíðni Það alveg magna að upplifa þetta en þá verður maður að hugleiða þar sem þú tengd og þú brosir allan daginn og þú finnir fyrir þakklæti bara fyrir að vera og fyrir að anda og þetta besta heilun í heimi en þú þarft að færa þig yfir í nýja persónuleika þinn og slökkva á vana og gleyma því að þú sért að safna þig fyrir einhverjum bíl eða borga vexti eða einhverjum aðstæðum sem eru einhvern veginn sem eru að hafa áhrif á þig og búa til einhvers konar álag þá gott að huglega að tengja sig við sig og þá nærði að breyta öllu þú breytir mér sér líkamanu þínum og þú fer að upplifa kraftaverk og þú ert eftir að segja ég gerði ekki neitt ég bara passaði með að vera ekki fyrir sjálfri mér og þegar þú huglegir og tengir þig við kærleikan í þér og öllu sem án þess að láta ytri aðstæður stjórna þér og gefa eftir þá ertu þú og þá ertu að lýsa þig upp og þá bara spurningum að velja
að huglega daglega eða bara þegar þið líðu þannig. Sleppa tækinu á fortíðinni og gera annað en þú varst vön að gera. Bregðast öðruvísi við, hitta annað fólk, haga þér öðruvísi, fara aðra leið. Þetta svolítið eins og horfa á góðan, hvað ég var að segja, tennisleik og þú horfir á sama leikinn aftur og aftur. Þú lærir á leikinn, fylgist með leikmönnum og þú æfir þig aftur og aftur og aftur. Þá nærðu árangri og vinnur leikinn, þú vinnur tennisleikinn og þú verður framúrskarandi. Þannig að þetta byrjar allt ef þú gefið þig tíma til að huglega. Svona sé ég þetta. Og hérna, takk fyrir að vera með mér og hlusta á þetta. Heyrumst.